Bwana sifiwe. Reka dukoreshe umwanya twihuta kuko amasaha yagiye, imvura yaguye, twari umwanya munini wenda abantu benshi bariko baje kare, ariko kubera impamvu z'imvura reka natwe tugerageze kwihuta. Mbere yuko dushima, reka tumaze dusome Zaburi ya 50:11. Zaburi ya 52:11. Ndagushimira iteka kuko ari wowe wabikoze. Amen. Amen. Tunejejwe no gushima Imana kuko yatugiriye neza, aturamutsa amahoro. Kandi tuvuze ko yaturamukije amahoro, twobihera kera cyane mu itangira ryo kubaho kwacu, kuko niyo ihore tuzigomye, ihore turagira, ariko amashimo tuba tuyacamo tugafatira hagufi, kuko tugiye muri byinshi cyane byo muri kahise byotwara amasaha menshi. Amen. Rero reka dushimire Imana twihuta. Basore bacu sinzi aho baragiye kwiga hirya muri Saint-School. Reka dukomeze twebwe tunejejwe no gushima Imana kuko igira neza. Dufatiye imirimo ya vuba kuko twari tubivuze, imirimo Imana yadukoreye tutabashe guceceka. Amen. Imana yadukoreye ibitangaza mu muryango wacu, tugira neza, iraturagira. Dusoza umwaka wa 2025 twese turi amahoro, turi bazima, ndetse dukomeza no kunguka mu bantu. Turavuze n'Imana yishimye. Ubundi kandi turashima Imana mu minsi mirenga ishize, ibibazo twari twagize mu muryango. Umubyeyi wacu barafungwa, bari tumaze igihe kinini dusengera ikibazo cyo yari afite, kuko bwarakeye twumva gusa ngo babatwaye abafunze umuntu ukora muri migration cyangwa se ukora ku madouane. Twumva ko abakozi b'iyo douane bose babatwaye ikinjiza banafunze. Turababara cyane kuko tukuze, kandi yari afite ikibazo cy'indwara y'isukari. Tukibaza imibereho yiwe uko bizagenda muri gasho cyangwa se muri prison. Turababara cyane, ducika intege, ariko dusenga Imana, tumwereka Imana. Imana iramurinda, iramuzigama. Habaye ejo bundi Imana itugirira neza, akava muri Yesu. Twareka gushima, twarababaye cyane, ariko Imana habaye ejo bundi iradusetsa, turishima, tuvuga neza. Ni ukuri mwongere muyumve abashikana. Bityo nanone hari umwana wacu wari wagize ikibazo, nawe atubwira ko hari ikibazo yagize kiratubabaza, nawe turababara cyane, ariko nanone Imana ibwira neza, nawe iramutabara, iramusura, iramugendera aho yari ari. Ikibazo yari yagize kirashira, bongera kutubwira kuko ari muzima, ikibazo cyiwe cyarangiye. Nanone nawe turavuze ko Imana ishimwe cyane. Bityo turashimira Imana, ariko turagira twebwe twese hano mu murimo w'Imana. Imana ikakomeje kutugira neza, ikaduha ibihe byiza, ikakomeje guteza itorero ryayo imbere. Hari ababyeyi benshi bungutse abana muri uyu mwaka washize cyangwa se muri aya mezi ya vuba. Hari n'umuryango wa Shemu, umuryango wa Fred n'abandi benshi tutabasha kuvuga. Turashima Imana kuko yabasekeje ikabaheza abana. Amen. Mu minsi yashize hariho ibihe bibi byaza bigenda bishikira ababyeyi, bakagenda bagira ibibazo bitandukanye, bamwe bakabura abana, abandi ndetse bakabura ubuzima igihe cyo kubaruka kigeze. Ariko turashima Imana kuko yaturinze abakozi bacu n'abagize ibyago, tubahaye kare cyane, bihangana kuko barababanye. Ariko kuba abavandimwe ejo bundi byaragenze neza, n'abandi benshi babyakemado, n'abandi benshi nabashe kuvuga, sinashobora kuvuga abantu mwese muri benshi, ariko ab'Imana yagiriye neza mwese muri kuko twafata
tuje kwishimira uwo mugisha yatanze mu miryango yawe. Hamwe n'ibyo kuko umwanya ari mugufi, reka ube mugufi nanjye ube mpinya amashimwe ni menshi, tuzakomereza undi munsi twongera kubona umwanya. Yesu ashimwe. Amen. Turashimira Imana kuba twasutse hamwe turi twese bangana gutya, twabonye uburyo n'umwanya wo kuza guterana Imana ishimwe. Amashimwe yaje, dushimiye Imana yafunguye ba muzehe bari bari mu gasho, bari bagize n'iminsi tubasengera kandi bitubabaje, ariko turashimira Imana kuba barafunguye. Imana ishimwe. Ubundi n'uwo muvandimwe ndavuye kuvuga yari yabuze, Imana iradufasha araboneka kandi ni muzima. Turashimira Imana yabikoze. Imana ishimwe. Ubundi turashimira Imana kuri umwaka utambuze twari tutarashima, tunashimira menshi mu mitima, ariko turashimira Imana yaturinze mu mwaka wose utambutse utambuka neza. Imana mwije ishimwe. Twahuyemo n'indwara byinshi, abana bararwara natwe turarwara, akana gatoya kararwaye ndagambirira umunsi umwe mw'ijoro kuri gakiranze ngo mashime Imana. Nuko amashimwe ndetse tuguma kuyagambirira dushime kuko twagambiriye, ariko nuko tudashimira Imana kuko mbikuye uwo muhigo. Imana mwije ishimwe. Nanjye ubwanje nari narwaye muri iyi minsi ishize, ariko Imana ingirira neza ndakira. Shima Imana kuko twese mu rugo turi bazima. Imana mwije ishimwe.
Imana ibaha umugisha. Tubakomera amashi menshi cyane. Reka nsabe El Shaddai mutambuke namwe indirimbo imwe. Imana ibaha umugisha. El Shaddai banguke namwe muhimbaza Imana mu ndirimbo imwe, hanyuma tuzoba tuja mu mwanya wo kumva ijambo ry'Imana. Kaze El Shaddai.
neza